darun nadwaye ki qurayshon hage mihunge mashurage majlis qaim kurage umrul sali sahar nuwa miha egiye kan noddanete anhin kujjaku baadiq hoyjiya ekujjage waliveri ekujjage wagin egiyan annam we e awmon abduddaruge darikol miha koes ekujjage khumar boyuge matin alwadinumun goyagin damwiye ege fahuga ekujjage ki boduwejje anhinaw kamga lakka tirwegen ulen jehji kujjike kawenye agdu kuram vejjena kayniwa demihunai waliveriyakai egiyan hadiruwan we hangurame ka dide bannanama e dide banna hushi egege qafila ay verin lumge veri kandanne nikamagen abdu manafuge daldali kadun kure qaam we hunnevi abdu shamse ege fahuga enage dari umayyate fahu enage dari harba fahu harbuge dari abu sufyan fahi uhud hangrama gayyai ahzab hangrama ga veri kan nukma huri yusminayo badru hangrama ga veri kan nukma huri abdu shamsuge rabi'atuge dari atabate ei mi atabatu abu sufyan bure umrun dorikamattake abu sufyan sham karanga qurayshon hage muda qafilage verikamga gosuri kamattake hajjajina kantinumge verikame buneve kamaki musayyuge zamanuga fetehun kamike ei zamanuga qurayshon hage emmen ebbaswe hajju musumga anna faqirum bedehettumai emihuna kantinuma meba emihunge mudalun hajju musumge kuriga emihunge hinheovi minware nere ettanaka jamaako ein emasakke kuram mihakai hawal kuraniye min nere taktige tirega echen hodumga rahmati kendi aniyay bevi gasbakum ferevijje echen nergen noe nikamattaka mibamihum mikantakan nerene rangalu tohir taketi hoduma tibeni wada kokore mikantawge verikamagin usoyuge zamanuga qaim hunnevi hama ikalege fane fa abdu manaf ge fane yafo hashim ge fane yafo abdul muttalib ge fane yafo abu talib ge fane dem ikalege fanai ebba abbas ge fane salamai sallallahu alaihi ituru ikalege fanai adi khalifa viringe zamanuga mikan oti abbas ge fanunna ikalege fanuge beful nate bani umayyah wanhage mihunge khalifa kamge zamanuga wes mikan oti abbas ge fanuge darikol mihun nate bani umayyah wanhage mihunge khalifa kan gos din khalifa kan libuni abbas ge fanuge darikol ge beful nate efahuga mikanta ki bagdaduga tibwa abbasiya darikol ge khalifa viringe faratun ingwamun anna kamikam ga vejje denfay tatarun ara baghdad tara sunnabat ko khalifa kam misr nagulu mikantaki misluga tibbe khalifa viringe faratun misluge sarkarun kurang we kamikam ga hadda afuwe turki dawlat ke salim khan awwal misr hipwa khalifa kam isolagen fa mikantaki misr sarkarun kurang we kamikam ga labafiye adi addan dem wes misr sarkarun mikan hinga ebawte hajjajina fendinum ge verikandanai ikamagen qaame hunnevi abdu manafe mikante kura magaki bodeti jaariyai bodeti biligayai mitakiti makkayen hajjajin ara magumagu geyai haramfulge watagen onna tange yai mihun ebba komme tanik geyai bahattagen fen nagalu walwalum fengenes mitakichen ala huswiyanudi balahatta hedume abdu manafafo mikamagen qaame hunnevi abdu manafuge fui hashim ge fane ikalege fanafo abdu manafuge fui muttalibe hashim ge fui abdul muttalib ge fanu bodufulu muttalib ikalege fanai mikanta hawal kofiye dem muttalib maruma fa minage ebba nawfal mikamahure abdul muttalib ge fanai ararum we ikalege fanum fin alubwan genguluba bay jari ferigen fiye dem fe abdul muttalib ge fanum mikama meduga insaf magun nasru dinman ediwadagen qurayshon hage bodunna wahakulu dekkewmun mibamihum bunefuwe kalege fanu ge bodbebe ya dikalum wa ararmegge demedekan aharmen nuwannanuwe den ekalege fanum hitam kuraba madina ga tibe ekalege fanuge maafuruge bodbebe najjar wanhage mihunna miwaka liwa angwafiye enge omon ekalege fanuge maafuruge bodbebe abu sa'ad bin adi najjar misti ballawafa addiha sawarunage makkah datur kurbafiye mi emmenni abdul muttalib ge fanuge bodbebenge daringe ye etirega hame tumbuli nufala lakujjaku fastolas aharuge muskuli ekunoye denfe mikalege fanu durwe abu tahab febenne omon abdul muttalib fanu wadagen baddal kuraba salam kalam kuraba fa gedota dama annate vidalumon ena vidalubiye geyaku hiya wassak wadeveni koefuge bodbebe nawfadai baddal kullafa vigotakuntaye ena kubahiye abdul muttalib fanu vidalubiye timanna nukingiru ena innevi haramful terega qurayshon hage bodunge meduge denfe abu saud durwe kandi uran dammagin nawfalge kariyen huttumu salam kuloma fummagen tedefa bunubiye ufaverikan hutte ni'mal libigenwa rangalu fatihke abu saud bunubiye kajege fatih maras kelange rangale nukurebiye aharinge koekawanage darikalunge jaritan haw miharu nudiniwiya
mikandige huri fulaminaka gendani kalege hatikanduge digumenuge tiren laginne mihira fenna binage veri kalage gandi huwa kufabuname nawfal munubiye e akaye mitiba fenna bodun hekikot tietageti aharinge koefla difime timben ekwa daturuge bajfiliwan mi koefluge gedorak hingawamannate denfe abdul muttalib gefanunge geyak miba mihun faaba tinduwa hutilfa umraye bege madina rujua wejjawwe mikam mihin hikumafaw nawfalai enage darinnai enage bebe abdul shamsuge darinnai ebbaswe hashim gefanunge darikolo mihunai ararumbe dekolo veri uman huwa kufuwe hashim gefanunge darikolo mihunai muttalibge darikolo mihunai khuza'atu anhage mihunna ebbaswe nikamati ve nugatmatai eba mihunge aniyayge daruga noma ekako anikaka waage veriwan huwa ko patiliyefuwe mi fatuga miba mihun lifawe bismillahumma mi hashimge darikolo mihunai khuza'atu anhage mihunai muttalibge darikolo mihunna huwa ko gote ekako anikakan nasrudi heyokantattaka waage veriwe aniyata durkot timammen reni kadu fenganun keheriye time ha hindahuge adi sabir farbad matin irwara ha hindahuge waltirega jamali ke faitila qararwe akhshabani ke difarbad makka ga hunha hindahuge mi bastawe muradaki abadal ekan devi hurume denfe hajjajina fendinu gerikan abdul muttalib gifana fawga oti abu talib gifana se ekale gifana faw abbas gifana se efaw ekale gifana dariko se ka'batullah gifru gerikan danne bikantan islam din ayirwe soti abduddar ge dariko mi matuge salamay sallallahu alaihi ituru ekale gifana makka hippe viru ekantawe berikam ga hunnevi abduddar ge usman ge abdul uzza ge talhat ge usman nibekale adi eru hunnevi mihunge di matige minayak gefuluge tawdan fulu genawman amur kurebiru mina huri evves mihikan neegene tanigga mi tawdan fulu forwaginne denfa ena ekam manawe gatumun adi gifanan amur kurabagin tawdan fulu gennawa fiye den ituru kale gifanu gefulu hulubagin bedewdagin fiye den mi usman timamenge sharaf geldunu kammachan hitama kulawmatai mina mihisabun forwafa obba e oittan ituru kale gifanan engoda gatumun ikale gifanuge nabikan yaqeen vegimme mitambal islam vijiya e tawdani fuluge edumga islam bi kamga vedaneti fikur kulawma gefulu dorkolai dimai bimatiga ihinije adi ebagutuga gefuluge terega hunnawa ituru kale gifanuge kibain tawdani fulu ediwadagin abbas gifanu danna afime hama ebagutuga rahuri maris kalange midiya ay baba labbafiye inna allah hama karwarum maris kalange ya'murukum tibamihunan amur kurabate an tuaddul amanati amanatan ada kulawma ila ahliha ega ahul verinna wa idha hakamtum adi tibamihunge verikami kuranyai bainan nasi mistakunge meduga an tahkumu tibamihun e verikan kulawmatai bil adli adul verikamai demfai ituru kale gefanu gefuluge dorkol machan nukumodagin usman bin talhat bidalwe enage ata taldan fude bafi demfai mi usman fahu mikanta libuni meenage ebba shaybate kiye mihekate adi adad dandin gefuluge banderikam-ga mihuluba shaybinaki mi shaybatuge darikolge mihunne didage verikan danne mikan oti abduddaruge darikolate qurayshwanhage mihun kuraha hangramega dida ufulam wani miba mihunne mikama hure uhud hangramage dohgavis eba mihun kure bayaku mihun qatulbiye islam deenuge verikan awamun mi didage verikan emihunge kibain nege hingaje musayyuge darikadun abdu manaf danne mikale gefanuge namaki mughirate mikale gefanuge rivitkama furihama kamattaka arabinge mihum mikale gefana qamarul bathaay kiyate mibahuge maane ki bimmatige hande daadi fahakum bimuge tire negunu hijagandiga muskuli zatige akurakun mi ibara devigam maniko feune anal mughiratu ibn qusay usi quraishan bi taqwallahi jalla wa ala wasilati rahim mi ibaratuge maane ahurenne qusayyu dari mughirate ahure mativeri wanta maris kalange kibe taqwaweri umata timage mihunan heoforwa rahme basil kulawma quraish wanhage mihuna basiye kurame nikade gifanuge monful matin salamai sallallahu alaihi nabi kade gifanuge nurful aliwe hure nikade gifanuge appulga nizaruge didiya ismailu gifanuge duni dandiyawe abdu manafge darikalun hashim gifanun danne nikade gifanuge namflaki amre mikale gifana amrul ulaya kiyuni arabinge meduga ekale gifanuge darja ufujigemwa bodu kamattake mikale gifanai abdu shamsai debefrun rakawi emma baluge rakawiru hashim gifanuge faawam pulge debodwa ingilful wani abdu shamsuge nikuriga jehi hangara bedife din ezumanuga ekaraga ti beswerin as
hankanda waikofuwe mi wakikollungi terega le ohrigen dia ginakamattaka izmanugati arabinge muskuli vismun tirim bonefuwe mi dibe frunge meduga nota mi dibe frunge darikol mihunge meduga waragina araruntaka le ohorun hinga hotte fahe mikantam mi ba mihun mibuni magak edbe frunge daddari kalunge meduga ferigen ay hijrain sateka 33 wana aharuge terega abbas gifange darikol mihunai abdu shamsuge fi umayyatuge darikol mihunai mi dibe mihunge meduga hingi hangurama kiyes waragina leta ohorun hangurama kiyo sayyidina imam Hussein Ghafarun Karbalaga shahidu mi teregi kame me emme furtami me adawa tirkam ferni Abdu Shamsuge dari Umayyatai Hashim Ghafanai dekalunde medge mihini Abdu Manaf fahu Hashim Ghafanu Makkah ge kantatuga macca verive Arabinge mistakun ge Ghafana bolemba gatum mikama medga Umayyatu hasada verivije demmi Umayyatu Quran fitti kamaki ena kura komme kamemme Hashim Ghafanu ekame kurabwa sifeka tafatu nuko kulawma gadalagen ulume mikama meduga Qurayshon hage mihun Umayyatan malama Quran farafuwe den adi wakin ruli ituru egen Hashim Ghafana munafarat kulawma goafiye munafarat kulawma ki demihe ku wada verwegen edemihun kure molmihe ku bejuma komwes bodu haradi kiya bawafa emihun bas qabul kura kahina ku gata edemihun kure moli kahuto bejuma diawme den e kahina ku tiya demihun kure molwi meni mihike bunumun evi eharadu ki gotige macce nimmare egotan nonimunu nama eves derawiye fahe Umayyatu Hashim Ghafana munafarata gowmun kade Ghafange umurun dorikamattaka yai mi Umayyatu ki kade Ghafange ebbafa mihage darikamattaka tei huturu kamake vidalwe mikamu manawegen fiye Qurayshon hage mihuna mikan egigen Hashim Ghafange arihan as mihaku munafarata goyima ikamu manawe gatumaki amilliya deraji gatume kiya ekade Ghafanu manawegen hunne wiyeka nudinuwe demfam ba mihunge majlisan kade Ghafanu nukma wadagen Umayyata vidalwiye awrinna kalegi demihun kure molmiheka vi mihaku kalirawa riveti adi loluge koye kalu fansas ok katlagen makkage mihuna kanjin matai derawi mihaku diha ahar banden ratun faabagin dimatai munafarat kofime Umayyat mi gotai ruhigen fiye dem mikanta balane kahina ki asfan ga hunna khuzaat wanhage kahin kamga dagin Qurayshon hage bodunge baykai eku mige dikalun asfana datur kurba fuwe mi ba mihun gos mi kahin kalege fallige dormecce faaba ira mi ba mihun adi ebis khabare bunmakanu da mi kahin kalege doifa nukume gwaliye adi bigimba handa faalu bigimba tartaka ware vehe vilataka udrehuga ule donitaka gandi gome ma bigimba ha darjatakan iswe kuri aragem mani Umayyatabure Hashime dembe Hashim Ghafanu makkaya wadagin ikkal jamalta khatlaba mistakunna kandi bafi Umayyatu ehuritanun daturko sham kariya gos ekaraga diha ahar wanden ulefiye dideba mihun meduga furtame hingi adawe tirikawaki miye mi adawe tirikan darikolan higagen diyeye arbinge mihun Hashim Ghafan rai Abdu Shams rai Muttalib rai Nawfal rai min komme mihekam me nankiya uleni rank adahai ei eba mihun ge dilati kama mihunan hewkamuge bodukamattakayo adi Hashim Ghafan ge zamanuga makkaya bodugemba tadmadu halin a aharaku ikadi Ghafan kurebi kamaki etagina mudajen hipwagen sham kariya badagen godam furai hikfarottai ballwaganigen makkaya badagen hajju musma dimaka komme duwaku eta bakari katlaba mi bakari mastakai godam furai farustakai tala fisko giteo alubagen hakka rofilwa mitage ti mistakun balbodu ejjama dandin kande baniye mitage hiccan arbinge mihun saride nanki afuwe ikadi Ghafanan Hashime nanki unius mikanta kunne izmanuge lemveriyekus kiyafawe amrul ula hashama sarida liqawmihi wa rijalu makkata murmiluna ijafu anikau kiyafawe amrul ula dhun nada man la yusabiquhu marru sahabi wala rihun tujarihi jifanuhu kal jawabi lil wufudi idha labbu bimakkata nadahum munadihi ila akhir ma qala Hashim Ghafanuge monufulga Salamai salawalibi itur kade Ghafanuge nurful alivegen be Tawratuge danna be kalun kade Ghafanai baddaliwe ikade Ghafanuge appulga bosdi ulete ikade Ghafanu sham kariya badage datriga er hunnevi gaisorak ikade Ghafana bara kame hittawa gina hadiya kuraba kade Ghafanuge darikolun nabiyyak ufidene bidalu engeviye Hashim Ghafanaki ibnu Sabirunge kanta badattawa birweri kamiga wa mi fenlebafinam emihekan amankan hoda dibba faqirunge hali ballewawe kayke komme aharako hajjumahu edduhu ekadi Ghafanu nukumo dagen gefulu dorkolu kariga hunnawa
Qurayshon hage mihunge macca mifadaen khutba bidalwe e Qurayshon hage mihun ne tiba mihun ni arabinge bodun ne evren kure emme moonu riveti buddhi furihama nasabun arativi adi arabinge eheni hen emme nai timaikam boduegen wa ma mihun ne e Qurayshon hage mihun ne tiba mihun ni madas kajange gefuluge awattelin ne iswaminge gefuluge verikan devu mun tiba mihun makurwa gefuluge awattelin kamga wama Ismail Gufanu darikolun tiba mihun khas kurebiye Miharu eswaminge kibe ziyare kuran anna mihun ekajange gefulam makkon hituwan etiba anna niye fa emihuni eswaminge mehmanunne eswaminge mehmanunna makkon hituwan emme haggukam boduegen mani tiba mihunne tiba mihun eswaminge gefula ziyare kuloman anna mehmanunna makkon hita emihunan ehi teriwe kam fase koddi ule afrikame ahoren mihira gefuluge veri kajange gandi huwa ko buname ahoren nan eha mudale baanama minhama ikkamaka tiba mihunai nujesimuhe ahorenge modalige tiren ahoren nerfa mihira fennani mitakiti hoda gatunge tirega rahmatin nukende aniyaveri kamakun nuhifewe haram magakun nanna ega haram kame nukurwe halal yugen ba rangalu mudale ya ba mihun kure mikama baari woman hin edunu mihaku hid ruhunu minwarakun ekan kurahuri kame mihira gefuluge hurmatat takati ya ba mihun kure mihaku mi gefula ziyare kuran anna mihuna maakun hitmat takayai ka etikole di ulmattaka nere etikoluga echen hodunge tirega rahmati kendi غصبكم فيري أنياكم هفون إتن نونير أفريكا فهم كاليغفان خطبا كيو من قريشون هاگي ميهم بكان تكا يهريك تريغا هودا تيار كل إتن نرفانته دين حج موسم خرطن هنگوا ميتكتي دارو ندواغا باتا فانته يقول المترجم دنائي مفاد دين ان جاهلية زمان غاوي سلاماء صلوات اللي اترو كاليغفان كابفا كالني fitratuge aslu diimatiga mayruskelange lahattawa ebe kalunge hippultaka tedumagu ilham kurabwafawa bayahu kamun ebe kalun mihuna debwa uluwa nasihati mihiriye adi efade jahiliya zamanuge mihun bes emihunge hitun kalange raskampulataka kura komme kamiga kanta bahattafa hunna magmagi mihiriye miyadu zamanuga miwan islam diinuge tedumagai kalange kibe kurwe kanta ekalange qabul kurabwane gotai nukurabwane goitan ekalange bayan kurabwa miman itur nabiyage duful mati mistakunga maccan ekadange baba dibi qur'an ga khaluwe khande el nimigem waniko swamige kiben hede kurate kiya note swamige nabiyaya maakun hitmakate kiyagin kurave kantuwe tirega hede kurave tageti hodumga haramin halalin nubala diinuge shari'atuga kanhuri magmaka nuisna mikantattakkon olunima ikanta gos jeheni kontaniga kan kudakoves buddiga hardanaakamin hori mihika biya vislemane قال صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا ألف ها هاشم غفان ذلكلم عبد المطلب غفان دنه إذا يك فانكي قريشون هاغا هدون رولي مادو كيتري حكيمك دعاء إجاب بيكلم ميا أميليا را حرام كرباغن أولوي بيكلم ميا خيرا فربداغا فرتمان ألقنت كربان إني يكلي غفانه رمضان مس أتوجيا خيرا فربديا بداغن ألقن كربا miskinunna khan deba ulubate ikade gefanuge alkamaki heddivigen waha takiccha meduga yai e takiti heddivi kalekuge kiriti wantakamai ma bodukamai meduga fikuru kurebume ikade gefanuge dolang matin doni sufa suipatai wal janwar taka bay kana debate ikade gefanu rakkawi iru ikade gefanuge istari bulga noren hotte mikamataka hashim gefanu ikade gefana shaybatul hamde vidalwe nande bafiye mihen nandebi kami ikade gefana mistakunge hamdai madaha iturun edi wadagen ekan jibumuge faalikamge faymaras kelange hashim gefanuge edum fuddawa e zamanuga jehunu komme bodukam kai med qurayshon hage mihun ekame fuddagatuma dani mihaki ikade gefanu kamga labba ikade gefanuge umurfu dikurbafiye ikade gefanu sateka salis aharu dil duniyega he hal kolga hunne ikade gefana abdul muttalibe nanki uni Hashim gefanun awhara vi iru ekade gefanun hunnevi makawnaga alihuga madinaga Hashim gefanun ekade gefanuge ebbafa muttaliba edarikalum makkaya ginama wasiye kurabba fawe dimfe Hashim gefanun awhara wama fahu e muttaliba adi ekanta nukurevi hunnawaniko madinaga magun a musafiraku muttaliba alihuga wahaka dakafiye timam madinaga rabberun a iru madinaga rabberuga kudiverin amaz fayganaka duni uka ulete etiren sifari weti kujjaku komme faharaku duni illafa amaz faggaluga jehunima fakhru irifa gowale mami sayyidul batha ge dariye timan ekujjaka dimaya bunime tiyi khaaku ekujjakimu he
ekujjaku bunye timannai abdu manaf ge dari hashim ge dari shaybatul hamde mimihaku miwahaka muttalib ge arihuga dikkumun kulliyaka wasiyen handuma begen madina durwe ekadi gifan goyagen as makkayan elduwahu ekadi gifan ge hedun kol huride tankole derave mihun tiyei konkujjin he ahalima muttalib bunubaye mi aharinga alukujjike de muttalib ekadi gifan goyagen ge durwe rangalu feran dawa nale haddagen haram fulge tiriya goyagen gos Qurayshon haage bodunge gaatuga mi tiwannage beebege darikajune kiya waaka dakka angawafiye mikwa ek muttalib furtamiya mi tiwange alukujjike bunu bunitiwe muttalib majama ek rodi erumge magun e darikajunna abdul muttalib kiya nan harukofuwe mikamai muttalib wara rodi asves uleme demfa muttalib niyaw mafa Qurayshon haage mihunge verikan abdul muttalib gefana divijje mikaje gefanum ge dar kajunna sa Qurayshon haage mihunan aniyaverikan duklo masai dikolu verikan nettademan amur kuraba he khulqu libigen uluman hibwar deba wiya noda kantata nahi kuraba ulube ekali gfanu bidalwe aniyaveri vijje komme mihaku emihaage aniyage nobaya natija dikfanuni duniyakun nukume genne nudane emiha mayras kelage kofaga nujehi dane gote nonnane mibasfulu idalwe ulubaniko sham karaga hori maabodu aniyaveriyak mihunan engene kahale evves derekamen nojibi marwejje miwahaka mistakun ekali gfanai suwal koggen fuwe dem wara fikuru kurabafa vidalwiye tiyakantakun ahrennan engi karwaru vikamaki nobaya mihunan nobaya jasa heyo mihunan heyo jasa furihame libene gochik adi mi duniyege fahatuga onnani kame mikadi gfanunge fahu umru fulga budak kame hittema molin dukolle bafiye vidalwe kajange ekawanta kamga umi wajibu kamke mikadi gfanun Qurayshon haage mihunga macca verikan hinge wiru emi hunge maccan hingevi etan hukumai ekadi gfanun e hingevi gotai egota Qur'an ga waridwe asfawe etere nazri gemfi ya fuddum wajibuma kaavin haram mihuna inum mana kurebuma wakkan kura mihunga akkenduma angin kudin meru mana kurebumai rayai zina haram kurebumai gefulu garihuga oriyan halga tawaf kulum mana kurebumai we ekade gefanuge monufulga salamai sallallahu alaihi ituru nabi kade gefanuge nurful vida bablafawe mikamattaka ezamanuge lemberin mifada lembasta kiyafawe ala shaybatil hamdi alladhi kana wajhuhu yudhi'u zalama al-layli kal-qamari al-badri ekade gefanuge zamanuga Qurayshon haage mihuna warefe nojibi tadumadu haali bodu wejjiya emihun ekade gefanuge ariha gos ekade gefanu gowagin sabiru farbada maccan ara ekade gefan daba du'a kurwate ei ekade gefanuge appul matin kantan himmeon emihunam mujarrab we ege kamattake ekade gefani emihun ule goittakai khilafa kudi kajangeta dukurobafa kajage tawge veri kajang kibe khaso hunnawa bekade hukamga emihun pasdu kurate salamai sallallahu alaihi ituru ekade gefanu tuppu iruga abdul muttalib gefanuge arihuga mifada du'ata kurban bada gannawa kamga wiye abdul muttalib gefanun awharuma fa Qurayshon haage mihuna tadmadu haji jehigin abu talib gefanun daba emihun du'a kure bi fahrakwes salamai sallallahu alaihi ituru ekade gefanun gendiyawwe fil baga mihun gefulu mugura makkayan aran qasdu kula duwahu abdul muttalib gefanun du'a kure bum emihun hajakwe diyakami mashhur kamke edwo ekade gefanun kure bi du'a ki miye la humma innal mar'a yamna rihlahu famna rihalak wansur ala ali as-salib bi'abidihi al-yawma alak mi du'a kure wafa emri wadagin Qurayshon haage mihuna bidaluye tiba mihun mikame boduwekin ulene kame nete eba mihunakam mi gefulu mugura kare naadibene mi gefulu ge veri kajange mi gefulu rakati kurbanete dem mi gefulu muguran ay mihuna kanta hingi gotuga waaka mi ge tankole fahuga nangane we hotte abdul muttalib gefanuge emme gaay rahmetiriye kamga labagin ulubani abdu wanafu ge fui abdu shamsu ge fui umayyatu ge fui harbe minayki abu sufyanu ge bappaye mikam mihin higafa waniko abdul muttalib gefanuge rakati kam darga makkaga huna yahudin ge mihakai harbai demihun tihamatuge bazartuge eterein bazariga dikolu veriwe ararum bome begin e yahudi kajege macca harbu ehemmiyak faakugin kajege qatul kopiye mikan abdul muttalib gefanan engoda gatumun harbu kiman yahudi kajege maruge diyeka sateka on hippa e kajege wajiveriye kamga hori mihika dibba harba ek ulubun hutwa afiye ya fawga rahmetiye kamga lebi abdullah ibn jad'an at-taymiye mibuni harbu bunu umayyatu ge izzatiri kamai bodaka makkaga kuri arafa huri hisabaki harbu hingafa da makun adfora hisabakun enai kurin anikaku hingafa diumaki koggen wa kamen nune ena ara hamwe
emihku enage fahata jehijjama dandin emihku wani huttigin mauge efratiga hunnare harbuge kuri mauga hingafa diyun hewa tibeni dadi madu mihike mihim mikan hutta edduwaku makkaim beru haniwarige magakun harbu hingafa daniku goliyaku nukui mihaku harbuge kurimecce nukumevi kurin hingafa dam farafiye mimihaki tamim wanha mihike fahe mimiha fahatun anna mihika belimaka nula dam ferumun harbu wara bara karuke hilafiye mikaleyeku iwunu kamaka bes noheliye irukokun harbu gwalafiye ahoren karuke hilima embri noves bala tihar dani kaagoye mikale gwaliye mi fahatun hereha balakan embri nobajada kalege harbu gwaliye makkan edduwakun tiyago bayalaname demfe mi tamim wanha kalege timanna mi jawab devonu mihaku olumfila ingunu irun mikama birun et zamane bande makkaya nara hurifa warabbodu beenme jehigin makkayan arambegen makkaya gos aiswa mihim kurin ahafiye makkaga harbuge aniyayin salamikodi rakkatirikan depada mihaki kaak hoye emihum refuwe emihaki abdul muttalib gefana ekaje gefange befrunne demfe mikale regandigga sidiyatuga makkayan ara abdul muttalib gefange zubair gefange gedra gos durga takidifiye takidilmun zubair gefange ekaje gefange ebbafa ridaku arihuga bidaluye etakide mihai ehenna mihaku nobakam salamen edigin ehenna bodu muhtadaku jehigin nuwata kaayit kolege beenumga ay mihike emiha edigen ay komekamen ahorin emiha difime demfay dor hulwa lebum emiha lemen hadagen elemge terega emiha ge haali bayan kofiye den ekaje gafanu emiha giya baddawa kambon debare ekurane tan debafiye aniddo hendunu ekaje giyagen arampulge teriya wadagen fiye mitanu harbu mikaje dekigin mikale gaga tafaji jahafiye zubair gafanu kandi uran damwagi harbu fahagan noafiye harbu duamungus abdul muttalib gafanu giya badi danwafiye alguna salame debate kali gafanu ge darikale zubair algun marafan tayyar wejje abdul muttalib gafanu kali gafanu ge bappa ge zamanu ga hajjaji na khandibwan engulwa bodu rikabiye ge dara harbu jabafiye den gadin hairu umun meru afa vidaluye mihar den ena ruli madidane den gosbayate harbu durmatin bayajafa duwe as denneviye dani kompadiyakun toye kali gafanu darikoge hayen hate pahujawanu kandi uran damagin kolandur takin hembegen dormatiga ebatibuwe den abdul muttalib gafanu mi tiritto balwafa ekali gafanu gaakologa lebwan inguluba ridai harbu gaga dawafa koppa bera lebafiye miba mihum mi rida dikfa khanditan uri allagin hemun ngejawwe mi harbu gefui mayyatu gefui abu sufyan gefui muawiyah gefanu khalifa kamga edduhaku abbas gefanu gefui abdullah gefanu muawiyah gefanu gandwara badi wadagin iru ekali gefanu innevi beru karkarang ay jamaatu ge mihum ge gatuga ekali gefanu ge izzetirikan jahiliya zamanu ga ufujigen wa bodukam ge waakul dakware abbas gefanu ge darkalum itinde wadagettana muawiyah gefanu fettevi harbu ge izzetirikam ge waakane miwahakul dakwa nimme ima abbas gefanu ge darkalum innawa fa vidal vije harbu bodu rikabiye ge darab bani ei kaaku ge rikabiye toy barun salame bang gaga lage nuti kaako ridayetto mihim bidal ima muawiyah gefanu hama ekacche bidal noy ehem waak fule fatto afiye abdul muttalib gefanu salama sallallahu alaihi itu rasulullah gefanu tuppu iruga ekje gefana barak kame hitote adi mihum gatuga bidal we aharinge mideri kalunna bodu egemwa darjeka ajai bani kantattake baane mihim ekje gefanu e bidal bani ekje gefana ifawa waagtakai ingifawa kitame khabarta kattake abdul muttalib gefanu itinde wadagin inne mattaka gefuluga arihuga waki duulai khasuko alafa we ekaje gefanu e duule ontiga itinde wadaga tumun qurayshun haage bodun takai muskulintan ekaje gefanu ge duulage batawatagin itinde tibete ein hama ekakabes ekaje gefanu ge duule ai gaibe bihi ulmaki kuldanagen bakamen nune salama sallallahu alaihi ituru ekaje gefanu tuppo iruga abdul muttalib gefanu mifada majlis ga innoniko ituru ekaje gefanu wadagin e duule maccan ara wadagin abdul muttalib gefanu garihuga itinde wadagin innote bay faruga ituru ekaje gefanu mifadan wadagan noniko qurayshon haage bay bodun ikam mana kolluma komme sicce bonhote abdul muttalib gefanu mihuna bidal weti ba mihun timan kaje gefanu mi dari kalun itinde wadagan noane taniga itinde wadagatuma dukurate fahe mi dari kalun bodu gemba darjeka ma bigimba izzetirkam be mi dari kalun miharus ekan ige wadagan noa kahaje fahe arbinge miheka mi kuriga nojibe adi mige fahuga nues libene fa darjei mi dari kalun jibe wadagan noane mihim bidalwe ekaje gefanu ge duulaga watiga bandawa burikati fulu firumwa haddote
Marus Kanage is the Bekaduna Rusun Devi Abbas Gifanu, the Darikadun Abdullah Gifanu, Kiban Diwagim Wave, Sadamai Salalibi, Nabika Gifanu, Hadis Kuribie, Timanka Gifanu, Kafa Kadun, Abdul Mutali Gifanu, Mashara Fanuvehi, Rasras Kadun Giswaga, Boret Mammy, who is Zina Tirikam Gay. Abdul Mutali Gifan, Arafuri Marus Kananga, Devi, Ma Kanta with rain, Zamzam Kagifana, Dikikam Wave, Fay Kagifan with Zaman and Air, a Valuani for Wigan. We know it and Denahuri Mihakus Noe, Adi Mikantaki Salamai, Solalivi, Ituraka Gifan, Dunia, Far Kurabum, Gavi, Jikam, Alamata with rain be coming mail. Niwaka Hasalaki, Jarham Wangagi, Mihu Makaga, Nojifa, Aniavi, Gatumum, Emihum Hadakuraba, Nitkurabafum, Alamata, Amrubun Halsil, Jarhamia, Visnigin, Mina Kulakamaki, Gefrug Terega, Agumat Kichai, Ibrahim Gafan, Fatifrug, Atharuri Hiai. Zamzam Valge Teria Vatada, a Val Rangala Forua, Niwakofi. Is a Manusure Etanga Valen Netihure, Abdul Mutayib Gifan with Zaman Airu Etanaki, Valinguna Tanikan, Denahuri Mihakus Nete. Demfa Abdul Mutayib Gifana, Dating Hatar Regi, Hofen Fruga, Madaskilang, Enge Makung, Ekade Gifan, Etan Kondavan, Pastu Kuraba, Ekade Gifan with Darikalum, Haris Gifanagam, Vadagin, Ekade Gifan, Egodagimba, Dima Kondavan Fatavi. Hindu Yosaki Kurevi Fahum, Valga Gata Fenije, Demfe Kadifanum be Ufaflum, Allahu Akbar, Ibdal, Guadipie, me Tivan Namen and Engurigotum Ismail Gifan and Jesse Hilatake. Then Mivalu Phenomon Creation Hag, Eki, Kabila, Mistakum, Eve Bonafue, Tii Kadifan, Ekani Hagge None, Timaming, Emming Hagike, Timaming, Emmen Tiakantoga Vani, Bavi Kurabatu. Kadifan Vidalvie, Tivan Kadifano. Tiakantake Nukuraba Fime, Mikantaki, Tiabami, and Fiava, Tivan Kadifana, Hasoy, Tiabami, Veteran, Tivan Kadifana, Debian Kamik. Mibami, Bonafue, Tiagotaka, Timami, Dulan Kuranoe, Tiakantaka, Meduga, Kadifana, Timaurina, Meduga, Insaf, and Nue Kamakundane. Ikadifan Vidalvi, Tiabami, Ruhe, Mio Gata, Insaf Kuran, Dama, Nate, Ebami, Bonafue, Tiaman, Ruhe, Miaki, Southbun, Hosea, Monha, Kahinu Kambege. Mikambegi Yaki, Sham Karagawa, Mihike, Demfe, Abdul Mutalib Gifana, Abdul Manaf Hage, Bayaku Mihuna, Kuration Hage, Come, Darikolakum, Bayaku Mihuna, Mi Emming Ekua, Sham Karia, Daturkofu, Mibamihun, Daturkofa, Daniko, Magu Gelli, Wawa Devi, Hajaz Kariai, Sham Kariai, Demedum, Jangi Gitiregave, Mibamihun, Emming Atugahuri, Fenghuswe, Hadakuma Tejarwe. Demfe, Mibamihuna, Kurane, Ebiskami Nuegi, Hiram begin Tiba, Abdul Mutalib Gifano, Vidal Vie, Tiabamuna, Denkuram Finani, Konka in here. Migotan Ebis Kamakai, Masakatakai, Harkatka, Nuja, Tivigi, Mihin Jehuna Musayotiga, Maruge, Intizariga, Tibmi, Insanunge, Darje, Nune. Mibamimge, Emin, Danafue, Timaurinaka, Dingham Kurani, Ebis come in Fene, Kalifana, Finiodagan Noa come Vana, Economic Gavaha Vidalve, Ekamakan Amrukurabate. Argument Economic Curveto, Badahimo. Ekalifano Vidalvie, Mitibaha, Emme, Marvegin, Bimachan, Ukifa, Tibmi, Varan, Huturkamike. Mihim biru mihunga hisabaka varhutta komme mihu kavvalu emihu asun kone funkoggen e kavvalu tumpe matiga emmen tibeniye ekaku marwejjiya emihikai emme karigawa emiha koppa waltiriya batta janiye elum fasmatiga onnani emme fahum marwe mihike bodu kafidaige emmen bimmachan oki marwe gellifa otumabure ekaku gellumdes hitafase demme ba mihum mikanta kofuwe demfe ekali fanu ehen innawa hawiru finjehum vidalwiye Madaskajagi Gandhi Buname Migotan Amilian Marang Elegant Tibmi Nuclear Gatum Colnicole Being Jamajik Machan Aragin Fem for the Feneto Commerce Faratakan Gaba the Mavis Annative Demfa a Jamajik Machan Arang Kerono the Timmy Gunoni Tibikan Nuye Kalifanai a the Timika Jamal Machan Ara Jamalhama Dubagatum Kalifanunge Jamaju Kurmati Demogar Jonathan Finger Agin Field Dinglifan Faba Dagan Takvir Vidalwe Fembo the Hippo, a Kafida, get Emim Fembe, Fingalang with the ticket for a fue, Ding Emihum Bonefue, a Hermina Kalifana, Medga Madaskadang, Sharia Kurabafi, a Herming is Zamzamala, Medga, Wahakwes, Kalifanakai, Dekolwaka in the Timo, Kalifana, Mijangali, Train, Fendivi Kalangi, Kalifana, Zamzamalu, Devi Kalangi, Kalifan, Organmanagi, Makar, Joga Dagan Noate, Demi Bami Hunai, Kalifana, Itam Masakakai, Turajakum, Mago Dragging, Makar, Joy Joe. Emihun Dandia Kahin Kamjaki Gatka Nodete, Miafoga, Zamzam Rogi Kantakan Kalifan Haso Eje, Emion Ekantakai, Medga, Ararum Duka Lafue.
Abdul Muttalib gefanum maris kilyangi kibe darikajak qurban kurewan nazur ballawagin neun gota kiwes mi zamzam wala hure qurayshon hage mihun ararum be hale jawa ulum ge terega Abdul Manaf ge fui Nawfal ge fui adi fummagin as kaje gefanum ge kurimati fula jihiwa bunefiye kaje gefanum aharmenabure molwe ganigin tiyakantakan adiu kurabagin tiya ulbairu kaje gefanaki dariyes ule miheku none huriha emme darike mihem bulima kaje gefanum vidalwiye ahurenge darim maduwegin tiyawleni ahurin naki adi zuwana kime nikan hunnate ahurenna baal darin jibi komme dariyu kaje kaje fahjamanaka biya etanun eddari mayrus kaje kibe qurban kura fime demfa mi ararun yubuni magul niyuma foga kaje fana kaje fanunge dari kadun harisa defa kadun begin zamzam bal korno mongos ekkele mudata fenumun anikka gurayshon haage mihun asmuna fuwe walu kaje fana khaso vikas tiya mudalaki aharmin emmenge takiche kaje fanu vidalwi commerce insafi kulamaka noja tiyagota dukollakate nukerene denya ba mihun emmen ebbaswegen e zamanuga faaj bada guratifa ule gemmatin faaj bada guratifa bada fuwe mi faajga nukuti ranun hedigen baha takiche geflate dagandu dahana anguramaage hatiyar mibawatu taketi Abdul Muttalib gefanate gurayshon haage mihunaka echennete denya kaje gefanu mi rantakun gefluge dorko zine kurubafi dembe zamzam wal konnawa e waluge fen hajjajina sabila kurba e waluge watagen hawdutan haddawa hajjajinge emmennan e fen jibene magu tanos kurbafi zamzam fenaki salam devi Ibrahim gefanu geflu bina kurewunge kuriga ekaje gefanuge darikadun Ismail gefanuge makamalun Hajar ekaje gefanagin ajaswe innawanikom maris kajange amur fulak Ibrahim gefanu ekawanayage makkaya badagin etanan ekawana ginikanya dukurbafa Sham kariya badagatuman fo ekavana Ismail gefanagin rakkawagin ulubaniko Ismail gefanatka maris kajange etan neru vifenike mi fenuge ituru kamai makami eta gotakum waridwe mashhur wefawa kamke adi miharwes hajj musumga ewalum fennege ginakama waluge fengadan unikamen nujibe kama mi aadiya khilafigum wa ajab kamke mi zamzam walu konnemun aamko arbinge meduga khasako gurayshon hage miunge meduga Abdul Manaf ge darikol mihunai Abdul Muttalib gefanuge maakam bakin ituru mashhur wejje Abdul Muttalib gefanuge zamanuga zamzam waluge kariga ewa hawdutawe terein bayen hawda kirai mamui aluba bayen hawda fengaluba e itiriyan hiki mebis kadul aluba hajjajin buima sabila kurabba hajju mosumga huswiya nudi badhattawate ikaje gefanu awharu mafo ikan takayin qaime odagin hunnewi ihu bunai diafadan Abu Talib gefane den Abbas gefane demfe zamzam wal konnevita tiri saharun Abdul Muttalib gefanuge ufan dihabeflon hamo eje ei al Harith az-Zubair Hajl Darar Muqawwim Abu Lahab Abbas Hamza Abu Talib Abdullah mi beflonge fura frihama kamai akhlaqu rangalu kama izzetirikam bodu kama mikan kamun Abdul Muttalib gefanuge hippulu ufawegen be mi ikaje gefanuge tibbe hataru anhem beflon noda tibbe firihem beflone mihin kan higafa wanikon eriyak Abdul Muttalib gefanu harampulu tirega wahar flan onnawanikok wafen flega mihek was dannawafiye e Abdul Muttalib gefanu kaje gefanu mihira gefluge veri kajange kibiya ballawage nazul fuddawate kulliyakak hefulu aragin hanmafulu kurabba nadur fulege hanmafule nuye dem waran hitam kurabba kabush bakariye katlebwagin faqirun nai miskinun kande bafiye ege fahure awhar flan onnawanikok wafen fluga ekkade mihek was dannawafiye e Abdul Muttalib gefanu qurban kurabban bi yevre bodweche kunne ekaje gefanu hefulu aragin edo hendunu firihin geriye katlebwagin baswafiye ege fahure awhar flan onnawanikok ekkade miha as dannawafiye kaje gefanu qurban kurabban bi yevre bodweche kunne edoge hendunuga jamali katlebwagin baswafiye ege fahure awhar flan onnawanikok ekkade miha as dannawafiye kaje gefanu qurban kurabban bi yevre bodweche kunne ekaje gefanu vidalwiye yevre bodwegen mani idin kongechen heyye emiha dannawafiye kaje gefanu nadur baldwage fadan kaje gefanuge daddari kajun kur ed darika qurban kurabare din heflu aragin e nadur flu hanflu eje waran hitama kuraba edoge hendunuga ekaje gefanuge emme beflon ekkurabagin e beflonna mikam khabaru angawa nadur fuddan baane waakulu dakwafiye mi emme beflon dannawafuwe timam mitibi kiyamantiri waate timam men gitiren kaje gefanu qurban kurabane mi khiyar kurabare kaje gefanu vidalwiye tiyakanta timam amiliye kuran ingeni konfadiyakun heyye yaba mihun kure komme mihaku
dundandiga sidiyatuge faahuge lagen hubalige kariya faaj bajandama annate mi hubajaki ezmanuga gefuluge matiga ani divaige macce gefuluge terega behettifawa budike ezmanuga arbin faaj baja uleni ebuduge karinne e buduge kanta behettuwa qaimogen hunna sadina kure demfa mbami mi dunitan hifage mi sadinu kadege gata gos dihuwe abdul muttalib wifanu gefuluge dorkol matiga hunna wagen dua kurabaye adwa bulkure viraskala koye nikawti ala nazur gati metireng ekaku ibaswamige kibe qurban kulawmate fe metireng ibaswamige emme russawa alaku mi faaja neruwa faandeve den fe buduge sadinu kadege budtakan hadagoten hadafa nerunu iru mi faaja nukuti abdullah gifanuge machate nikade gifani abdul muttalib gifanuge beflon kuren emme tuppulu ikade gifanu emme lobi fuluwa dari kalune den fe lahenno abdul muttalib gifanu mi dari kalunge appuluga hippagen asafai najatai debudu hunnatanan hingawagen fiye mi makkage tirega kuraha qurbani kurvetane asafai najatai mi debuduge aslu danne mi debudaki jarham wanhage demi hunne asafaki ya'lage dari asafe naidataki zaiduge di naidate mi demi hunnaki ekaku anikaka moyawegen onu demi hunne mi demi hunge doswaraki makkage tirega jarham wanhage mi hunno jafave aniyaveriwegen onu dosware ediyaku irueriru mi hun duti mi demi hun geful tirega hilefa tibbe dem mi demi hun geful nere mi stakum birugenneva harampuge tirega bahatta fuwe ege fa reganda geful bandukuram fara fuwe dem fe zamanta digwe makkaga budan alukam feri kandam molin fasidu omo mi debuda wes alukan kurwen fara fiye abdul muttalib wifanmenge zamanan airu makkaga kuraha qurbani kurweni mi debudu demeduge dem fe abdul muttalib wifanu abdullah wifanuge appruga hippagen adi khanjaru hippagen hingawa gatum harampuge tirega ti qurayshon hage mi hunta duya sekade gifanai dekolwe ararum faragen fuwe adi rastiriya bes mi khabaru goskin emmen duwe atujjawwe mi ba mi hum bole fuwe kade gifani kamaku hippulan eriha kame kurubagen nuane tei kombada kamittoe mi be flaki kade gifanuge darikadi kamga vies ebe flak kade gifanu katleba kare dure nukuranuwe kade gifanu ulubaha gotaki rangalu riveti gekkamga mi istakun etibeni hadahade tiyaganta tihen kurebima den komme miyeku dariyeku goagen as mi abdul muttalib gefanuge sunnate kiyagen katliam ferhima den mi istakun duniyega tibeni kongotakun toye aharmen emmenge muda hele kongam ves mi darikajun sajame begin tiya nadur fudene goten oitto hodaniye kadi gefanu aharmen na ekuga khaybaruga enna bodu kahinu kamje gatan hingaware ikamje kibekun goten hoen nuane tiyaganta ves fillawa faane pada komme ves goten ikamje dakka faane kambes nege dinge kadi gefanu kurbane kave neti nachar begin ureshon hage bodunge beka ekuga khaybara datur kurbafiye miba mihun khaybara gos mikahinu kamje gatuga miwaga dekum mikamjege bunefie tiba mihun miyadu hinga dare miriyaki mage jinnannare tiba mihun madama henduna annare den aneduge hendunuga ikamjege kariye dioma bunefie e qurayshon hage bodunne rangala khabarta fila aliwije heyokamge dortan huluije qurban bevene devana miha matiwije tiyakamaki hinga animi goswawa kamke tiba mihun huri ufalai molkomge bodu kamaye tiba mihunge gatuga mihige maruge diyeki diha ottaye fahe diha otai tiya qurban kurambi mihakai faal baya tana gengos faal bayate mihaga macca faal nukumeje nama adi dihe lagen faal bayate mige matin dihekun ituru kuramun daniko tiya ba mihunge kalyange rustawa adadkai hamedane demmi ba mihun daturuko makkay rujwa faal bayan fadaifuwe fahe ekahinu kamjege munifadain dihekun ituru kuramun gos sateka jamalge macca bedewun faal nukuti jamal toge maccate yebure madu komme adadigame faaj nukunani abdullah gifanu macere demfe qurayshon hage mihum refuwe kaje gifanu ke kajagi mutai ruswafiye deme kaje gifanu darin atul kure maka ibes uzrenete demfe kaje gifanu vidaluye ahrinna tiyekan qasduwani timfar bedime den e hubaligu vel kajege timfar matin faaj bala e faaj nukunani jamal togu macere denga kaje gwaliye mistakunne niya kanelije jamal ta khatta abdullah gifanu minjum wajibeje demfe abdul muttalib gifanu sateke jamal gennawagen qurban kurbafiye selamay salawadi bi iturke gifanu ana ibn zabihayni hadith kurebi mikamantake miwasulge maane tiwanke gifani khatilewun demihunge dariye mi khatilewun demihun kure furta mihki salam devi ismail gifane devana mihki abdul muttalib gifanu ge fi abdullah gifane fa salam devi ibrahim gifanu ke gifanu ge darikalun ismail gifanu maris kajange kibiya qurban kurebum ge wahkai mashhur wahkai ke
ekantagu hikmataki Ibrahim gefanu maras kajagi kibain dari kajaku debuman edi wadagen fi hindu ekajagi edi wadage kantaki kaje gefana debafiye debuman kaje gefanu ge adam ge dari wantakam ge faratun e dari kajunna warak gina jobi jehi wadagen fiye ekama eko kaje gefanu ge hippulo saaf kama kajagi kibeya kiyamantiri womange kaje gefanu kuri era diyonge minbar majaya katunnan enge wamai kajagi debi komme echchekun kajagi kibeya tedmoga hurigen fas nujehevene kan miitakunnan enge wame فهي أروه المعرس كلاغ إبراهيم غفانو وحي كوري بكاهلي تمن سوامينجي كبين كالي غفانو إدني ما تمن سوامينجي ديبي كالي غفانو تي لوبوا داري نيكن تمن سوامينجي كبير دوكو لا بداته فهي كالي غفاني سلام بيجنبا فطرة ديمتي غا هنبي إكلاغ بيترا كمغا بيهندون إين كمكا كورين أروانو لبا هم إيا أمر فلا لبايكي بدالوه إدار كلم غواغين إدفا كلمغي يمنتري كمايكو نكمو داغين إكالي غفانو غا أبروغا وخنجر تونو كربا Ismail Gufanu karfruga gada bar daba e khanjar hingawa jebima maris kalange edimetan hoyen elubi ehem mu'jizatakun ekje Gufanu khati noi kamaku yaki Ibrahim Gufanu ekantan nukure bikam gawa kawen none fahe ei maris kalange e amurfu mansukh kurebiye adi edeva kalunna eswa minge kiben hori matibe darja inge wime fahe mikantakun qasdu kurebigen bani e dar kalun khati wigen diumen none e debefa kalunge kibain kalange kibain huri kiyamantiri kame nigo matin Ibrahim gefanai kaje gefanu ge dari kalun Abdul Muttalib gefanai kaje gefanu ge dari kalun nai mi emme be kalun ni kalange kibe efada kantauga dunya ajab wafada kiyaman kan ada kuraba fi be kalun yaqulu al mutarjim kan huri magmagi mihriye mihin kan huru ma ko timorenni Ibrahim gefanu ge billatu ga tibe mi hunni moe Islam diinu ge ahul wedin ni moe kiya tibe mi huna yaba mihuna timan swamige milku koddeba fawa duniyege biya nuda muda tereng salihaka bakula ebba timan swamige wajhu flattaka nere timan swamige heddi faqirun taka dete wahi kure bima ekan taka ves burejehi etan hirataka makaren hada e zakan ada nokottibe marwegin nabi be kajunge darbara borswamige niya kurba tanagos mon dakka jehe hinduga emihum millate dine kiyagen dawa kola bastan etanga konfade kun dane bawe alifha bay riwayga wani Abdul Muttalib gefanu nazur ballwa gati diha beflun dibodagen finama ebbe flak qurban kuremate ane riwayga wani ekali gefanu mi qurban kurebi ekali gefanu ge ufan tera firihim beflun hamama fawge ei ihunange diha beflunna ghidaq busam Abdul Kaaba mitin beflunai salam debi Ibrahim gefanu Ismail gefanu qurban kurebi ikali gefana dedari kalun dibi wadagen finama ebbe fla qurban kurewma bidal wewnu basfuligi machate ikali gefanu es ekan handu baful nitfa hunnawani kok hoafen fulga fenoda gati Ismail gefanu qurban kurebiyatiye den hanuma ful wegen ekan ada kurebiye miwagata kirti qur'anu was-saffati suratu midiya ayatai adi ege fa ayatuga bayan bigimbe فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين نهايتها إكليكم معني ذلكم إكليك فانا إكي كنكمن هنغوا أولوباها فرا فريهم جهندو إكليك فانا بداروية ذلك ahurin kale qurban ko katlati huwa fenun eba dekime kaliyan mikama meduga fennani kihina kunto bala balate e dari kalun dennewiye e bappa fulaye kale gefana tiehen amul kurebunu kame kale gefanum bani kurabate mairus kalang rusewiya alundaki ketteringe teremba mihokomga kale gefanu nikan hore dekoda gannawanuwe demfahe Abdullah gefanun ekade gefanu taka e bevunu qurbanu ge jamalta katlibum ge kantakun awdi wadagen ekade gefanu ge bappa fluge adihuga wadagen nawani kok aram fluge karim mihaku gowaliye e Abdullah ye kade gefanu ge adihuga dannawan warab bodu beenumegge wahaken e bawte den hutti wadagen belle wiru mimihaki Abdul Uzza ge fui asad wanhage kahin kamna faane nohanu riveti musandi zuwan anghene me ekade gefanu ei kombahaken he vidaluima dennebiye e sahibaye kali gefanuge macca mialage janai malu qurbane miala hajaku nudanis miala denne gotege matin emme faharaku namoes miala ya ibaddel yoda ganwate erun demme tiya katlibi takecca bore adi gina jamal defrime mibahuge jawabakan ekade gefanu vidalui basfulaki miye
أما الحرام فالممات دونه والحل لو حل فأستبينه يحمي الكريم عرضه ودينه فكيف بالأمر الذي تبغينه මිලෙම්ගා එකිල් එවුණු මානයි හරාම් කන්ත දන්නේ ෆයි එකහලේ කමකන් අරාගතම බුරේ මර්වුම් බස් හේවයිගෙන් බේ අහරින් හලාල් කම්ගා හදාහුටි හම හලාල් කන්තකේ එයි අහරින් නම් එගි බයාම් බා කන්තත්තකේ මෑ මීහුනකි එමීහුන්ගේ අබරායි දීන් රක්කාති කුරා මීහුනේ එහෙම් බී ඉරු කමනා තිය එදුණු කන්ත බෙවේ හොටි කොම්පදිය කුන්තෝය දින් එකලේ ගෆානු වඩාගෙන් ෆියේ මිකමනා එගොස් ඔරෝ එෆා දෙන් නෙරුනි සන්දෝකේ මෑ රස්කලාංගේ රුසුන් දෙවි Abdullah ibn Abbas ki kimen Abu Nuaym riwa kurabate Abdul Muttalib gefanu Abdullah gefanu gowagin wahubge di amnat gefanai kawani kurewo nokodage dohu khasamu anha Fatima bintu Amru mikwana as ekade gefanai kawanyan ehiye mikwana eki u zamanu ge fetta kiyawa adi kahinukan ungenigen in gina anhenunna bure riveti aburveri adi mihaka nuindein rakati anhenike faikade gefanu ikwanaya bidalwiye තිවන් කජේ ගෆාන මි කුරබ්බාන් බලා ගන්නවා කන්තත්ත කුරබ්බාෆා වඩාගින් මාදමයන් තියකන්ත කුරබා හුරීමේ දෙම්ෆේ ඒගේ ෆහුදු වහු එකජේ ගෆාන එකවනායයි බද්දලි කුරවීමා දෙන්නෙවියේ තිමන් කවනා අදකු කජේ ගෆානා ඉනුමකබ්ස් අදි එහෙම් මීහකා ඉනුමකබ්ස් බේනමෙ නෝනෙවේ තිමන් කවනා එත දුවහ කුසුරේ බේනුම්වේ ෆාර දාගෙන් ඕණු කන්ත zuhuratu wanhaage anhin sahibak adlabaifuwe danne miwahaka diwakuri bekalun diwakurwa liuwi bekalun liuwa hedyamge beenwaki abdullah gifanuge ribetkamai furihama kamattaka ehembes riveti firihenunai anhenun hitawe ganna fadiyakun etebbayaku ekage fanai hitawegen onu wahaka dikkewame none mikantaki mibawatu ehenihen kantattahuge aadaya khilafa ma boduko faalowe bayan begin e zamanu gaves hingikamikama adi efada deenenne jahiliya zamanu gaves ituru kale gefanuge bafakalunna maakamalunni aslu fitratuge deematiga salamatun tibei ma sahibun kam miwahaka wahakain bayan ba bodukamun ekan dikkewame aike Abdullah Gifan rivetikama furihamakam gaves e zamanuge ehem mihunabure mati darajega wakamun taaye ekage Gifanuge umurpuruge e kuda duwas kol gaves Yusuf Gifanan anhenuge farazun jehunuha undagu ekage Gifanovs jehunukam ga riwagem we mi eta gotukun riwagem ba wahaktaike Abbas Gifanuge kiben riwagem we ekage Gifanu bidal we aharmenge Abdullah Gifanun amnat Gifana kayani bellewima ekama hitamen efa mihuna noinde tibe eveni mieni mihun marui mihin kiyadu isatten mihunge wahaka mihun dakka unuwe salamai sallallahu iturukade Gifanun duniya faal kurebumge wagutu kairwegen adu swarga ikam macha dalil qur'ane magum faalu mu'jizatu eterem fil baga mihun hadak we diyum biye wahaka khulasa ki habush karage babrun as yaman kariyai hangram ko yaman kar hifagin itanga amerikan qur'an tibiru komme aharakum waki doswariga yaman karage mistakum hijaz kariye datiwe miwani kiyetto belima emi huna khabar dibuni hijaz karage makka ga ibrahim Gifanu hadwa fa huri geflen horigen e geflen hajjwan dani kamge den eurenge beriyekan hori abrahat munafiye timange rayitun timannage berikan nettakan hajjwa kare kamaku gohegene nuwane timamves tiyakali geflen hada faaname mihin kiyagen yaman karage mihun hajjad diu manakofa yaman karage sunaaga makka ga hunna geflabure zinetiriko falien hada mi falliyan hajjat annan yaman karage mihunan amur kofiye detin aharakwe tirega mikantan hingafiye mi do sorgaves yaman karage bay mismihun sidiyatuga makkayan ais hajjuwe olete mihem mikan hingafa waniko hijaz karage arabiyin kore kommes mihaku sanaga huri falli dotan alkan kuran kama gosgen olefa regan sidiyatuga amuri efaldiga najis unglafa iru erunge kuriga rakkawije mikan egiyen abrahat kofais kuraba makkage gefulu muguran huwa kurabafiye dem boduwegen ba hangurama kafilaye tayyar kuraba gefulu mugurma qastu kurabagin ajaz kariya datur kurabafiye mi kafilage tirega bodu tiwegen ba hajjiya ebbeswe dem fa mibami hun as makka e kariyan aragatuma eku etanum fenuha nam suipen hivagen fuwe dem mitange manzileka faaba tifa abrahatuge falatum makka e qasudak fonafiye mihayan abrahatu amur kurebiye kajege makkayan ara gure shonhage mihun kure emme veriwegen ule ma miha kodate emiheku fenijjiya emiheku gaatuga mehem bunate timandos Gifanu me odagen nevi yakitiya ba menai hangurama ekate none me odagati mihira gefulu mugura date ekantakai timam manikfanai dimeda tiba mihun hore nalani biyaka tiba mihunaka hangurama ekok tiba mihun mermuge ben mennete
තියබෑ මිහුන් තිම මනික්වානායි දෙකොළ වෙරි කම නෙතම තියබෑ මිහුන් කුර වෙරියක් තිම මනික්වානායි බද්දලෝ මං අන්නාසේ දෙම්ෆෑ මිමිහා මක්කායන් අරා තිවනායි රස් ගෙෆානුගේ රසූල කීමේ රටුගේ වෙරියකි එම්මෙ මෑ මිහකි කොබෑහැ කියාගෙන් ඔලගතුමු මිස් තකුන් එමිහායන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානු දක්ක අෆුවේ මිමිහා එකජේ ගෙෆානු දිකවා වර බිරුවෙතු වෙජ්ජේ එකමයි එක්ගාමේ අබු රහතුගේ බස් ෆුල්තන් ඉබ්වාෆියේ එකජේ ගෙෆානු විදාලු වියේ මෑරස් කජාගේ රස් කම්පු ගන්දිබ්වා විදාලුවා මේ අහරෙන් එමෙ ගෙෆානකයි හංගුරාම කුරාකට නෙතීමේ අහරෙන්නක එකන්තව මච්චකන් එබස් කොදානකම බස් නැතේ mi geflaki maras kelaage hurmetir kurabafa geflake eswaminge vitur ibrahim gefarun hedde binae me ekalaage e geflai meduga kurabane manai kurabafa hutte ei ekalaage geflai ekalaage haramfle fai ekalaage evanik fanai e geflai meduga hurus kuraba du kolle ba finama ekanta durkollane barik aharmenge kibe ko noe adi beenun kamme ves none evanik fanu gariha dama annate ahoren evanik fanu gariha daane been mes ebote දෙන්ෆයි එකලේ ගියායක එකලේ ගෆානු අබ්‍රහත් ෆෑබා හුනේ මන්සිල බඩාගෙන් එවනි ගෆානුගේ බොඩු ෆේජ්ගේගේ දොර්මච්ච ෆෑබා වඩාගතුම් අරිහුගා ආමීහා බදේ අබ්‍රහතුගේ අරිහුගා දෙන්නේ වියේ මක්කාගේ බෙරිකලේ ගෆානු බඩාගෙන් එබ හුනේ වියේ ඒ වර ඉස්සතිරිකන් ගදවෙගෙන් වා හැබ බොඩු මීහිකේ ගන්ත බොඩු කදර බොඩු මීහෙ මේ ෆසිය හාජුගේ යයි දති හාජුගා මිස්තකුන් නසයි වල් ජනවාර්තක කාන්දේ මීහිකේ දෙන් අබ්‍රහතුගේ ඉසුනෙන් එකලේ ගෆානු මේ ෆේජ්ගේ තෙරිය බෙද වඩාගතුම් අබ්‍රහතුගේ ලෝමච්චන් කලේ ගෆානු කිබාල් ජිබුණු හැබවන්ත විරිකමයි මෑකමට්ටක එකලේ ගෆානු දූලෙමතිගා බෑන්දාෆා අබ්‍රහත තඛතුගා ඉනුම නොකෙරි මීනාගේ තඛතුගා එකලේ ගෆානු බෑන්දාෆිනම බබරුන්ගේ ලෝමතිගා මීනාගේ ගදරු හංගා දාන එකම බිරු ඇතිවේ එකලේ ගෆානු සලාම් කෆා අරබීන්ගේ ගායිදාගේ මච්චතේ කියාෆා එකලේ ගෆානු ගෝයාගෙන් දූලෙමතිගා මජ්ලිස් කුරබෑෆියේ දෙන් අබ්‍රහතුගේ තර්ජමානන් අබ්‍රහත් විදාල් වියේ දන්නවාරේ කලේ ගෆානු දෙකිෆා අහරන් කලේ ගෆානු බල රුස්වා ෆීමේ බේනුපුල් කමේ වණීනම විදාල් වාතේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානු විදාලුයේ දන්නවාතේ අල්ගොඬ වර ශුකුරු කුරමේ බේනවකම් එක්කම කීම නික්ෆානුගේ ලස්කර මිතනුන් හිෆාගේ සූෆා සූෆීගේ තිරේගා අල්ගොඬගේ දුයිසත ජමජවේ ඒ තගෙති දූකල්ල බෑෆියා ඒ වරන් හෙවුලකම් කිය අබ්‍රහත් විදාලුයේ ආරෙන් ෆුර්තමේ කලී ගෙෆානු දෙකවා කලී ගෙෆානුගේ මොළුකමා කීරිත්කමා මෙදුගා වරන් අජාබු වීමේ මිහාර කලී ගෙෆානු තිය දෙකේ වාහකයකුන් අහරින්ගේ ගාතුවා කලී ගෙෆානුගේ ගදරු වර කුඩ වෙජ්ජේ මෙහිනි අහරිනකී කලී ගෙෆානුගේ කාෆාගේ දීන්කම් ගියා අදි කලී ගෙෆානුගේ දීන්කම් ගාවා ගෙෆුල මුගරාජවන් ඇසුරි මිහිකීමේ එකම කලී ගෙෆානක බොඩේ නුයේ කලී ගෙෆාන බොඩුවි කලී ගෙෆානුගේ දුයිසතේ ජමජ විකන්තකේ නිදන්නවනි හැම තෙදේ කලී ගෙෆානු ඒ ගෙෆුලා මෙදුගා එදිගෙන් නමවස් එකම් පුද්දා දීන්කම් ගා හිත්ලාගෙන් මි මජ්ලිස් කුලීමේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානු විදාල් වියේ දන්නවාතේ ආදේහේ අලුණකී ඒ ජමල්තෝගේ වෙරියායේ ගෙෆුලබස් වෙරියකෝයේ එකදාගේ ඒ ගෙෆුල එකන්ත දිකේ වඩිගෙන් පාහුට්ටේ අබ්‍රහත් විදාල් වියේ එකදාගේ වෙස් ආරංගේ කිබේකෝ මිකන්තකේ මනය නුකර බාහුට්ටේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානු විදාල් වියේ එහෙම් බියා තියනේ මනික්ෆානේ ගෙෆුළු එතංගා එහුරියේ අල්ගොඬුගේ ජමල්ත අල්ගොඬ වාණි දෙපාතේ